A. Red color A. A for apple. A for apple. Apple মানে হলো আপেল। Orange color. Orange color B. B for butterfly. B for butterfly. Butterfly মানে প্রজাপতি। Green color. Green color C. C for cow. C for cow. Cow মানে গরু। Brown color. Brown color D. D for duck. Duck মানে পাতিহাঁস। Pink color. Pink color E. E for elephant. Elephant মানে হাতি। Sky blue color. Sky blue color F. F for fish. Fish মানে হলো মাছ। Yellow color. Yellow color G. G for goat. Goat মানে ছাগল। Green color. Green color H. Green color H. H for horse. Horse মানে হলো ঘোড়া। Violet color. Violet color I. I for igloo. Igloo মানে বরফের ঘর। Red color. Red color. Red color A. Red color A. A for aeroplane. A for aeroplane. Aeroplane মানে হলো aeroplane. Orange color. Orange color. Orange color B. Orange color B. B for ball. B for ball. Ball মানে হলো ball. Green color. Green color C. Green color C. C for camel. C for camel. Camel মানে হলো sky blue color. Sky blue color. Sky blue color D. Sky blue color D. D for door. D for door. Door মানে হলো দরজা। Black color. Black color. Black color E. Black color E. E for egg. E for egg. Egg মানে হলো ডিম। Egg মানে ডিম। Red color. Red color. Red color F. Red color F. F for frog. F for frog. Frog মানে হলো ব্যাঙ। Orange color. Orange color. Orange color G. Orange color G. G for grape. G for grape. Grape মানে হলো আঙুর ফল। Green color. Green color. Green color H. H for hen. H for hen. Hen মানে হলো মুরগি। Hen মানে মুরগি। Sky blue color. Sky blue color. Sky blue color I. Sky blue color I. I for ice cream. Ice cream মানে হলো ice cream.